Jadi kalau mau makan, mau minum ya lepas-lepas aja. Habis itu pakai lagi maskernya yang benar. Seperti itu. Udah pakai masker kok, tapi tetap sakit. Bisa jadi maskermu itu cara makainya salah. Atau maskermu itu kamu pakai seharian. Nih protokolnya, 4 sehat 5 sempurna. Jadi bukan hanya gizi seimbang saja yang 4 sehat 5 sempurna ya. 4 sehat 5 sempurna. 4 sehatnya itu adalah pertama, sering-seringlah cuci tangan. Nanti saya ajari cuci tangan. Yang kedua, istirahatlah yang cukup dengan olahraga yang cukup. Lalu pakailah masker dan physical distancing, jaga jarak. Karena dia kita katakan masih droplet, penularannya lewat droplet, jadi 1 meter itu cukup. Tapi nanti begitu di WHO itu Organisasi Kesehatan Dunia mengatakan dia itu transmisi udara, maka penularan itu bisa lebih dari 1 meter. Maka kita nanti jaga jaraknya mungkin lebih panjang lagi. Nah, sempurnanya adalah tadi, makan yang sehat dan bergizi. Itu yang dijelaskan di atas, supaya imunitas tubuh kita baik. Nah, ini 6 langkah cuci tangan. Sudah bisa semua ya? Cuci tangan itu prinsipnya ada 2. Dan yang dianjurkan itu yang pertama, pakailah sabun dan air mengalir. Kenapa harus cuci tangan? Tadi, kuman-kuman di tangan kita itu cukup banyak, apalagi dengan virus corona. Lalu yang kedua, boleh menggunakan hand sanitizer atau pembersih yang disemprot-semprot di tangan itu. Nah, caranya ada 6 langkah. Yang pertama ya, kalau dia pakai sabun atau pakai hand sanitizer, basahin dulu, kasih sabunnya atau kasih hand sanitizernya. Yang pertama itu di telapak tangan bagian dalam. Ya, hitung sampai 10. Lalu yang kedua itu di punggung kanan ya, kanan dan kiri. Lalu yang berikutnya di sela-sela. Sesudah di sela-sela, dia di jepitan. Seperti ini ya, dikait. Lalu berikutnya adalah jempol kanan kiri, dan yang terakhir adalah ujung-ujung. Yang bagus, cuci tangan itu menggosoknya itu adalah 1 menit atau 1 kali salam Maria katanya. Nah, seperti itu. Sesudah digosok, kalau pakai hand sanitizer selesai, tapi kalau tadi pakai sabun, dibilas pakai air mengalir. Bukan pakai kobokan ya. Kalau pakai kobokan, nanti kumannya itu numpuk di situ, temannya ngobok lagi, nular ke temannya. Jadi bukannya bersih, tambah sakit. Nah, yang pertama, cuci tangan. Sering-sering cuci tangan. Kapan harus cuci tangan? Sesering mungkin, termasuk setelah dari toilet pun juga cuci tangan. Sebelum sesudah makan, cuci tangan. Apalagi habis pergi, habis pegang benda-benda, harus cuci tangan. Lalu, yang kedua, menggunakan masker. Masker itu ada macam-macam. Yang sering kita pakai, yang gampang, itu adalah masker kain. Itu mudah digunakan, mudah didapat, semua wajib punya. Tapi ingat, pakai masker pakai kain, dan yang lain itu seharusnya 4 jam sekali itu harus diganti. Karena itu sudah tidak layak. Lalu masker kain itu bisa dicuci menggunakan deterjen dan dijemur. Itu sudah cukup. Lalu memakai masker itu yang benar dan tepat. Kapan kita pakai masker? Wajib kalau kita berkumpul dengan banyak orang, kita keluar dari rumah, kita wajib menggunakan masker. Apapun alasannya. Lalu pakai masker yang benar itu seperti apa? Saya kasih contoh ya adik-adik ya. Ini masker yang biasa kami gunakan di rumah sakit, tapi juga banyak dijual. Di Indomaret juga banyak sekali. Masker bedah kita bilang ya. Pakai masker itu yang pertama, dia harus menutupi dari ujung ya, ujung hidung ini sampai dengan dagu. Maka harus ditarik. Ini, ujung hidung sampai ujung dagu. Yang kedua di sini nggak boleh ini ada lobangan ini. Maka kalau dia ini kendor, talinya ini dikencengin supaya dia tidak kendor lagi. Nah ya, dikencengin lagi, mau diikat kayak mau diapain, yang penting dia kencang, tidak ada lubang. Lalu yang berikutnya, kalau kita ini udah 4 jam itu diganti ya, jadi menutup seluruhnya. Lalu kalau kita ini mau makan atau mau minum, nggak boleh masker itu ditarik ke sini. Nah, lihat gambarnya. Jadi kalau masker itu tarik di sini, masker kita yang bagian dalam tadi yang bersih itu akan terkontaminasi
virus yang ada di leher. Lalu kamu maju lagi, hidung kamu kena virusnya. Atau melepasnya itu juga salah. Seperti itu ya. Lalu yang berikutnya, kalau kita lagi sakit, biasanya batuk pilek itu ada etika. Nggak boleh sekarang batuk itu asal batuk. Nah, ibu-ibu kita, orang tua pasti sudah ngajarin, nek batuk itu ditutup. Hanya seringkali kita nutupnya pakai tangan. Nah, itu tidak benar. Yang benar menutup itu adalah dengan menggunakan lengan bagian dalam. Itu kalau batuk. Atau bersin. Yang kedua, menggunakan tisu atau sapu tangan. Ya, tidak pakai tangan kosong, tapi pakai tisu, batuklah. Kalau sudah tisunya dibuang. Dan cuci tangan. Seperti itu. Supaya kita, kalau kita batuk begitu saja, kita tadi kan mengeluarkan virus, bisa nularin ke banyak orang. Seperti itu ya. Maka batuklah yang benar supaya kalau kamu itu sakit, tidak membuat orang lain itu sakit. Yang sakit cukup kamu aja, teman-temanmu nggak kena sakit. Gitu. Terus ini, social distancing. Prinsipnya cuma satu, jaga jarak. Prinsipnya itu cuma jaga jarak, jangan minimal sekali kontak fisik dengan orang lain. Tapi bukan berarti kita sombong-sombongan ya. Masih banyak cara kita menyapa teman-teman kita dengan yang lain. Seperti itu. Dan sebisa mungkin hindari keramaian. Kalau memang terpaksa sekali nih, misalnya kan sekarang gereja-gereja sudah mulai misa nih. Boleh, karena kan protokol kesehatan juga sudah mengizinkan kan. Tapi tetap ada jaga jarak, ada cuci tangan, pakai masker, semua itu harus dibuat. Hanya kalau di dalam ruangan tertutup, penyebarannya itu akan lebih gampang. Maka hati-hati. Nanti kalau kita misa bersama di gereja, itu kan ruangan tertutup. Atau teman-teman sesekali nanti nggak tahu ada kesempatan nonton bioskop atau apa. Pokoknya kalau di ruangan tertutup, penularannya itu tinggi. Maka tadi harus hati-hati, waspada. Tapi nggak boleh stres ya. Nah ini contoh, ilustrasi saja. Di antara kita tadi kan sudah sepakat ya, mungkin kita sudah sakit tapi tanpa gejala. Jadi kalau kita nggak pakai masker, penularannya itu tinggi sekali. High, very high. Tapi kalau kita pakai masker, kita masih bisa ketularan dari teman kita yang tidak pakai masker. High juga penularannya. Tapi kalau yang sakit tadi, dia pakai masker, yang sehat nggak pakai masker, masih menular juga. Tapi tarafnya medium, sedang, penularannya sedang. Tapi kalau dua-duanya pakai masker, penularannya rendah. Kalau kita jaga jarak 1 meter atau 6 langkah kaki, sangat rendah. Tapi kalau kita isolasi diri di rumah, kita nggak akan ketular sama orang lain. Nah, seperti itu. Jadi pentingnya masker, pentingnya jaga jarak, itu di sini. Lalu ini menjaga sistem imun. Dengan cara tadi ya, 4 tadi. Gizi seimbang, makanan sehat, aktivitas cukup, apalagi pola hidup kita hidupnya bersih, dan yang terakhir adalah emosi kita yang baik, hatinya yang gembira, optimis. Nah, kalau kita mengandalkan pola hidup sehat, mudah-mudahan imun kita juga baik. Jadi walaupun kita pandemi, kita masih tetap bisa produktif, masih bisa aktif. Ini timbangan antara yang di sini adalah virus, yang di sini adalah imun kita. Jadi kalau imun kita itu baik, kita bisa mengalahkan virus. Tapi kalau imun kita itu rendah, maka virus akan memakan kita. Maka adik-adik, jagalah imunmu dimanapun kamu berada, supaya kamu bisa mengalahkan virus itu. Oke, cukup sekian.